Hot tambe un poko konfuso ta ku a laga sa ku Minister Lampe lo ta kitando e lang trayect di havo. Despues ku mi mi a haña un batayon di reakshon, mi a bai hasi mi huiswerk, anto mi a kombersá tambe algun biaha ku e Minister Lampe, Minister di Edukashon, ku ta konfirmá mi persona ku e storianan aki no ta bèrdat. Mirando, y entre otro tambe e situacion cu Minister Lampe kier a kita Traimerdia of stop Traimerdia. Mirando e preocupacion den pueblo, mirando e preocupacion di educadornan, muy especialmente bo tin e lang trayect na San Nicolas, esaki a bira un preocupacion hopi grandi, nos a pidi toch pa Minister Lampe bini den un openbare bijeenkomst i bin splika kiko ta su ideanan, kiko ta su planesnan, kiko ta su metanan, asina tur hende por skucha, tur hende por skucha públikamente kiko ta e planesnan di e minister, kiko e ke bai drecha, kiko e ke kambia òf kiko e ta lag'i hasi. Pero pa splika, pa awor aki Minister Lampe ta duna di konosé ku lo no bini ningun cambio pa loke ta trata e Langtraject Haven y nos ta tuma su palabra pa cu esaki y tambe sigur sigur lo no stop Treinmerdia di ningun manera. Nos a cabi ricibi na Parlamento un waslijst di preguntanan cu e leidsternan, e educadornan cu ta traha na Treinmerdia tin, anto logicamente e preguntanan aki tambe nos lo dirigí na Minister Lampe na momento ku e bini den e bijeenkomst. Esaki ta E Arubiano, bo website.